Все, я включил. Папа. Папа. Привет. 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 Я вас люблю, дети. Да. Дорогие подписчики. Таши давай. Okurmandarın ben Okurmandarın ben 6000 подписчиком болды, ура! Ән төртелді. Ай, бұрды! Қолып сен өпті енді. Сәлем-сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Құрметті мен оқырмандарым! Қош келіпсіздер менің каналыма! Мен айтып едім ғой? Аудиан, как есіп берім? Жан пышаға кетпеш, пожалуйста! Мен айтып едім ғой сіздерге? Наусына пыстақ енді, өшірді қой? Так, 5000 подписчик болса жуамыз, деп айтқанмын. Міне, сол күнде келді, бірақ 5000 подписчик болған жоқ. 6000-ден асып кетті. Ұйқымыз ауысып, сонымен жууға там шамам келмеді. Шынын айтқанда, міне бүгін сәті түсіп тұр екен. Мына екеуіне кигізіп қойдым, шешпей отыр енді. Жандарым, күштерім-ау. Ау. Иә, осы екеуінің каналы ғой, бәрі осы екеу үшін ғой, барлығы осы екі күшіктер үшін. Аха, бірінші жігітке берейік. Ой, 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 ой. Ал, жей ғой, балам. Тәтті екен, иә. Тәтті ме екен? Привет дедің ба? Құттықтаймын дедің ба? А? Подписчиктерге құттықтаймын дедің ба? Рахмет дедіңдерші, айт, қобан, айт, рахмет дедіңдер. Рахмет жазылғандарыңа. Пока дейт. Жазылғандарыңа рахмет дед. Пока емес, қобан, рахмет дед. Кән? Рахмет, ән мен баламынан рахмет, ағышасына қысапшы. Осылай, достар, міне, сол күнге де жеттік, Аллаға шүкір, маған бір 5000 подписчик деген бір мүмкін емес нәрсе сияқты еді, міне, ол күнге де жеттім. 5000 емес, 6000-нан асып кеттім. Точно қанша болды, бауыр қазір, көш каналға кіріп. Прямо ана, ойым бәрі тез-тез видео түсірейік, волнение болғаннан кейін, неғымады. Қарау ұмытып кетіптің, күйеуім түсімеймін дейді, я алып жүр, мен сіз түсе берімдер дейді, жарай түспесен өзің білесің, кинасы жоқ дейді. Біз үйде демократия ғой, өзі біле дәрін. Жан маған бил кәпиясы жауыстың. Мен тарелкай самай бұлай дейді. Тортқа онша не емесің, тортқа онша, ұнатпайым. Басқа нәрсе алып жуамыз ба деген еді, қызым үшін есім біліп қапты, нанда бутилиндерден көріп алған торт үф деп өшіретін, сонда істеп жүр кеше пластилинмен. Торт істеп бетіне андай қой үф деп үрлеп жүрген, сосын қой онда торт алайық дедім, жаным молодец маған дейді тұр. Рахмет. Отсай өзіңе ана бұшқа, көрінбейтін жерде бірақ. Ел Тәтті мекен, жүрішер тәтті ма? Тәтті ма? Мама. Ау. Ата. Ата кейіз оларды. Ата. Ата. Мүйт бөлсей? Ата. Бекан қадап алды үйрен оқты, жаным о.
Сондай ақылды, сондай. Вилкам бит қадап алып, жеп отыр тортты. Кеп, дамын болсын. Суық бетінен қоқ отырып қырыш. На. Ай, ой, жанны мау. Жаннан даусын, пожалуйста. Тапшы батарей кілеу бер. Мұшайды. Қаз ана жұртан жар сатады ол бәлі. Видео шығарасын. Ей бәсе, телефон болсып тұрдым. Бисквит банал, ше? Ая, баба. Ая, ая. Қалай қолдан, ұнады ма? Тәтті ма? Ай, жаным менің. Бастарындағы 6180 подписчик екен. Құрметті жаңадан келген оқырмандарым, сіздерге көп рахмет. Қазақстанның ар жағын барлық қалаларынан жазылып жатыр. Россиядан жазылып жатыр. Мен Россия осындай жерден Мурманск деп бір апамыз ба, бір қыз. Әйелдің ақтыда енді жазды осындай отбасына бақыт тілеймін деп сізге көп рахмет, алғысым шексіз. Барлық тілеген жақсы нелеріңіз, тілектеріңіз, өздеріңізге он есе болып қайтсын. Көп рахмет. Соңғы рет көргеніңіз 6180 болып тұр ғой, әлі де жазылып жатыр. Каждый сағат сайын, каждый минут сайын өзгеріп жатыр. Сондықтан точнасы қазіргі таңдағы осы болып тұр. Қазақстаннан, Қырғызстаннан, Россиядан, Өзбекстаннан, Украинадан менде еще подписчиктер бар. Барлықтарыңызға көп рахмет жазылып жатқандарыңызға. Даже субтитрамен көріп жатқандар бар арасында. Орысша субтитрамен, ағылшын субтитрасымен көріп жатқандар бар. Со субтитр деген нәрсені қалай қосу екен, қосу керек екен білмейді екен, соны істеп көру керек негізі. Болды ма қолдан? Праздник бітті ма? Мақұл шешсін. Сондай. Міне осылай жақында отырдым сіздерге, жақында сөзім анықтау жетсін деп. Осы жерге отыр ма? Малынан бер. Солай достар. Кесім ба? Кет. Енді праздник осылардың көгір балдарды, эко менің, эко тәжірибем деп каналды осылардың құрметіне ашылған мен балапандарымның. Сондықтан осындай ұшу болады, осы мен қызып қой енді. Еге, әңбайтады бір-бірне. Чо там, торт ұнадмады ма? Шешесін ба қызым? Басындағын шешесін ба? Нет, шешпей деген нақпас қос. Жаным, шашымды жүрдей кетпей. Құдай, құдай жүрейді. Болды ма, жемейсіндер ма? Болды ма, тойдыңдар ма? Болды. Болды. Болды ма? Болды, той праздникіміз не қылды қой, атады қой. Шеш қойақ енді кішкейдер. Нандайларды тастамау керек, алып қой керек, туған күнге жақсы екен. Үшеуінің туған күні қыста, мен туған күнім күзде, мен туған күнім келетір, солықтан кейіміз. Сентябрьде мен туған күнім 42 айында. Гороскоптың екеш болырмыз, ебі. Солай, достар, осылай күнде жазылып жатыр. 3000-ға келіп тоқтап қатып қалған едік. Енді тағы да қосылды. Қазір 6000-нан астық. 6000-нан астық. Өстіп-өстіп тағы 10000-ға жетіп алсақ, енді келесісін 10000 болған кезде тойлайтын боламыз. Енді ойлаған едім негіз анандай кафеге барып, мына жерде нелер бар ғой үйдің жанында. Не, жамырап кеттіңдер ей? Мына сәл өзіме қаратайын. Үйдің жанында кафелер бар ғой, су жерге барып, неғылам ба деген едім. Тойлаймыз ба деп ойлаған едім, одан ұйқымыз ауысты, барлығы ұйқы дұрыс болмайды екен болды, ештеңеге мазам болмайды. Балдарды кіде ауыз, бәріміз ауыз кетші, соны дұрыстау керек тұрсы. Может, келесі жолы оның подписчик болғанда кафеге барып жуатын жарымыз, алла берді. Я бар? Я. Солай, достар. Әйтер, өстіп өмір өтіп жатыр. Күнде түсірем, күнде түсірем деп түсірдім, мені құдайға шүкір. Түсірдік қой, әйтер. Фу, шу.
видео түсіру деген емес, анан дайындайсың, анан дайындайсың, штатив дайындайсың, өзің дайындауың керек кішкене. Қалай болса солай бүтіп шыға салмайсың деп көрдім. Сосын өф деп ермесің да ше. Сол негізі бүйтеді ғой анау. Айтады да адамдар. Оңай ғой, шығып сөйлей бересің, оның ешқандай қиындығы жоқ деп. Просто адам өзі басына түспегеннен кейін, өзі істеп көрмегеннен кейін білмейді да. Адаммен сөйлесу, мына телефонды қосып, өзіңмен өзің сөйлесіп, жаңа ойыңды жеткізіп, аудиторияны өзіңе баулап, өзіңе тарту, ол да бір өнер да, ол да бір сондай қабілетің болу керек та, сөйлейтін, адамды баулайтын, өзіңе тартатын. Подписчиктер маған қосылып жатқан, мен ешқайсын сатып алып жатқан жоқпын, өз еріктеріме қосылып жатыр. Значит, оларға ұнап жатыр деген сөз, мен өз басым бір блогерге қосылатын болсам, значит, ол маған ұнады деген сөз, сондықтан қосыламын да ше. Сол үшін де сондай айтатындарға айтқым келеді да, бірінші сөйлеп көріңіз да, сөйтіп ютубқа тастап көріңіз да. Канал ашып, қазір ешқандай запрет ештеме жоқ қой. Канал ашып, жанды сөйлеп, ананы түсіріп, салып көріңіз, мүмкін бақшаға, бақшаға ма деп. Ау! Сіздің неңіз ұнап, контентіңіз ұнап, может, тоже. Ау! Не болды, қызым? Ахил. Ой, молодец! Мән, мән, жесей. Мына ғой сенікі. Мән. Десім бар, мә, аша аузыңмен саған сақтайын. Мән, сөйлетпейді ғой бұлар. Мә. Болды ма, бітті ма праздник? Жан, дайындалғанымыз осы ма, 5 тиын. Әтәт. Сол бір жазып көріңіздер, может, бақтарыңыз шауып, көп подписчик жинап алатын боласыздар деген ой енді. Бірақ негізі оңай емес, отырып алып сөйлеп жаңағы, тем более шындығыңды айтып, өз өміріңді көрсетіп, оңай емес. Неше түрлі адамдар шығады. Бербеш! Бергел, бергел, айтасың ба? Ақыл айтып, неше түрлі адамдар шығады. Привет, де. Привет. Жазылыңдар, де. Қалай жағдай, де? Менің атым? Қобылан, де. Батырмын, де. Эй, жан. Люблю, де. Люблю всех, де. Всех. Всех. Кел, сен сөйлесін, ба? Кел, отыр. Отырса сөйлейміз. Привет дейміз. Как дела? Айтшы, как дела? Меня зовут? Ай, көркем. Яп қалды. Бауыркен, әзіне дайтасын. Привет деп. Люблю де? Муа де? Корейский. Былай. Айкон. Ой, зрегіңді. Сонда сұлы красавица. Красота моя. А-а, бас, тоқ ұстанам. Осы мен бітірейк. Бәжат күтшінді ұжы. Нет, осы достар, рахмет көп. Енді серьезно айтайды енді. Жағдан кел, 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 кел. Ой, жаным, басын дұрып алдым. Кім ол? Папа ма, ой, атана, ұлғи, папа, қазір амыз, атата, дейміз. Шашын бейт тұрыс көрсен, видео ұсын. Су-су-су. Ой, жаным, ол красота. Папа. Я, папа. Ұрайын ба папаны? Ұрау, көшерін ба далаға? Тағы да, дейді. Мама. Жаңадан келіп жатқан оқырмандар, қош келіпсіздер каналыма, көп рахмет сіздерге жазылып жатқандарыңызға, сіздердің ақыларыңызда осындай бүгінгі тойлап отқанымыз, сіздердің қосылып жатқандарыңыздың арқасында комментарий жазып, лайк қойып, видеоларын таратып, көмектесіп, кішкене жаңадай монетизацияға ілініп кетуге көмектесіп отырыңызды сұраймын. Сол, тағы да не айтам, осы бай, осы тойладық бұл. Әйтеуір жетті қой, 5-6-мнан асып, қашан жетем, қашан жетем деп жүрген әйтін. Жетпекті бүлі асып кеттім міне. Келесі жолы 10,000 подписчик, алла бұйыртса. Одан кейін 20,000, одан кейін 30,000 деп. Планда менде миллион бар, так что тек алға, әлі ұзақ жол, ұзақ жол. Мама! Ау, жаным. Сол, сау болыңыздар, осы кішкене қысқада-нұсқада көп созып, бетім ұлжыңдап қайтен,
ең бастысы тойладық, бастысы жаңағы рахмет ізгі тілек ниеттеріңізге, барлықтарыңызға сол, соны айтайын дегенім. Сау болыңыздар, сау саламатта болыңыздар, ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Сосын айтпақша, менде группа бар, қыздар, аналар. Ана деген, аналар деген группа бар. Сол жерде қыздармен танысып, араласып, сөйлесіп, құрбы, дос болып кеттік. Әлі бір-біріміз көрген жоқпыз. Сонда да уже үйренісіп, бір-бірімізге нетіп қалдық. Өте жақсы қыздар барлығы, өзіміз сияқты қарапайым қыздар, қазақтың. Оларда қосылып жатыр менің каналыма. Қыздар мені қолдап, комментарий жазып, лайк қойып кетулеріңізді сұраймын. Барлықтарыңа рахмет. Қосылып жатқандарыңызға, видеом көріп жатқандарыңа рахмет, қыздар. Ойшым осындай, миында бейтін миллион анандай ойлар жүретті, бейтін не айт, не оған білмей қаласын. Сол, солай. Кездесуге, олар кездесейін деп жатыр, шы, кездесіп, бір жерде отырайық деп. Сон барайын десем, мен тегі не болмай тұр, возможность болмай тұр, көрем сен оға дейін. Солай, достар, сау болыңыздар, аман болыңыздар, ауырмаңыздар, балдарыңыз ауырмасын, аман болыңыздар. Отбасыларыңызға бақыт береке тілеймін, бірлік тілеймін, сол денсаулық тілеймін. Пока-пока. Айгүркен, пока деш. Папа. Люблю вас де. Люблю вас де. Өшірейін бе болына? Нет. Нет? А, отыр. А, отырады екен. Нет, өшірме дейді. Привет. Привет. Яде, яде, ай көркем, пока-пока де, жазылыңдар де, люблю вас, пока-пока. Ой, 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 осында әдемі нотада қоштаса, қоштаса алмай жатыр қыз, сіздер қимай жатырмыз, бала шағаның сен. Но актрисаға тұрған, бұл дайын актрисаға, жаным, өшірме дейді, мына жерге отырам дейді, айтам дейді. Я балам, я кто сенька, джигит интерлинг стеси, я лсай, кшки не бусы, нам бит не, а, помадай кому. Все, пока-пока, осмин, джасса, кошта сама едем, мы к ним едем, мы. Люблю вас всех.